Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀокху тайпана хаттаршна кху чу дуккхаза жоп хилла. Иза Нохчийчохь хилийла иза, Китайхь хилийла иза, башхало яц цуьнан. Суд суд ю, тахана йолуш йолу судаш а, тӀаккха керстанийн законца, цуьнца судийта беш суд ю иза. И тайпа йолуш йолу судехь болх бан йиш яц, хьарам ду, куфралла а ду. ХӀунда аьлча хьукм дар суд АллахӀан бен яц, хьукма АллахӀан ду боху Дала Къуръан чохь, нахана дац. Церан боьха хила долуш долу законаш а тахана цхьаъ юкъадоккхуш, кхана кхиниг доккхуш, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа бохуш, шайна гӀоле хета-хетарг юккъе а дохуш, цул тӀаьхьа нахана цуьнан закон дина лелаш долу закон иза, закон дац иза, бусулбачу нехан къобалдан, бусулба наха тергалдан дезаш закон дац иза. Цундела и санна йолуш йолу меттиг а, АллахӀан закон доцуш, кхечу хӀуманна закон, кхечу хӀуманна судийта беш хӀума дагга, цига мегар дац болх бан.